Guys, noro kaisa video ang upload khlai mano tui noro confusion kha bakha CBI sabo check khai nang nai rokni hinka baksa kai bahai ke ngi ma khajak chara yo police rokni singlaga piaba obo real kok ngamo se je o je cherai boni je imang tongmani no se police rok bono jeta tini bongni a imang no success khlainani bagai srapchani bagai police bono achugri phungke o cherai kok samani hingang kai bo bari rokni jeta crime aborok no phioknani bagai jeta bo muchung jago aptirok bo ni sabo mane future bo police pano ngi manota hinke abani bagai se bono srapchani bagai police ngri mane hinke o charani bo mungang kai Tamsomi Chakraborty class 8 ok pori tong hinke norok bujikhana je o charai kono police manmaya tamake bono srapchani bagai se police ribo norok nayok film nukhana a jagao Anil Kapoor je salchani bagai jeta CM ungmani ama haina o charai bo srapchani bagai bo SP eba inspector wngkha hinke abani bagai o charai ni je imang ba bini dream tongmani je police na musung jagmana borok tini police rok bono tini police dress sumri winai bongni police je tongmani a jagao bono achugrika gai o charani je muchung mano borok tini success khlairika gai norok ni kuno doubt kri khana kha khlayon rok tomung no buji yangi tonghe comment box thai comment khlai mano hamba